A Chlann le mór ána na Gearlt. Dá bhéann sibh a chosint ar an saol sá chosnóin. I ngach bearn na buil bheith angel rómh. Bheith fuair móthar réige sochar, fuair sléite na muochnic bhíne. Fuair bhar gí léghorm ó dag sibh cé mo chrí. Chlíhann fua is díaltas dá ducadís fuair ngoir. Thug an idir sibh is fearg dé. Dá bhéann dhéanann rud díobh nar dhéanas riamh dom féin. Bhaithin díobh gach paca stá gróin coga ar féin. Fada uam a glúisigh sibh ar bhór meallach féin. I bhíocail bhór bháisteanna ná feicim ach im bhuairt. Is cumala faoin anathe nó sinné a deir sibh lom ag tuairtú Chlann faoi aithne na dúr. Ní lomsa bhór mringlódaí ná bhór mealaí, ná ní lom bhór smaointe ná bhór narca. Níl buinte gom le rogha bhór grí, le fuacht ná tas, le lá ná ihe. Níl rogha gom I bhór dóchaí, níl gom ach gaoi.